Bonswar, byenveni pour swiv nou bilten pour sa Zedi, le 26 Avril 2018. Bann gran tit sa bilten: Sesel i siny lagreman pour finans proze lagrandisman e modernizasyon bout komersyal lo Nouvo Por. En sant ki pou donn led e landrwa reste bann madanm ki viktim vyolans domestik ek drog pe al konstri. Prezidan Danny Faure e Minis pour Lendistri ek Komers Moris i diskit lo posibilite korperasyon dan domenn petrolye ant Sesel ek Moris e akseler zefor ki'n deza konmanse pour STC enport serten komodite sorti Moris. E Lorganizasyon Mondyal Lasante i averti ki lalit kont malarya in pour premye fwa dan 10 an tonbe e demann bann pei ki pe ganny afekte pour renouvle zot zefor pour konbat sa maladi. Bann detay sa bilten aprezan. Lagreman pour finans proze lagrandisman bout komersyal lo Nouvo Por in sinyen bomaten State House. Sa apre ki anbasader Linyon Eropeen pour Sesel, Marjaana Sall, ti'n rankontre Prezidan Danny Faure. Sa proze pou kout anviron 34 milyon ero. Madanm Sall ek reprezantan bann lorganizasyon ki pe siport Sesel finans sa proze in osi fer en vizit toultour Nouvo Por. Anbasader Linyon Eropeen, Madanm Marjaana Sall, ti lo bato akonpannyen par reprezantan Labank Lenvestisman Linyon Eropeen ek Lazans Devlopman Franse. Pandan sa vizit, Kolonel André Ciseau, ki ansarz Lotorite Por, ti donn zot leksplikasyon lo ki sipoze annan avek seksyon komersyal Nouvo Por. Sa i enkli lagrandisman lasose e landrwa kot bato i koste. Pli boner, lakor pour finans sa proze ti sinyen par anbasader Linyon Eropeen, Madanm Marjaana Sall, ki'n donn Sesel 5 milyon ero. Sef Egzekitif Lotorite Por Sesel, Kolonel André Ciseau, ti siny lo kote Lotorite Por. This is a major undertaking by Europe, in partnership with the government for the good of the citizens of Seychelles. Namely, this project will bring about economic growth, jobs, hopefully decrease the cost of living through more efficient and enlarged port activities. Labank Lenvestisman Eropeen, li, pe pret Sesel en loan 12.5 milyon ero. The rationale is very clear. The port needs to be expanded and extended due to its, there's a serious disrepair, and in fact, it's normal for ports and infrastructure projects in general. You have to think about an economic life of 40 years. So it's high time to now refurbish the Port Victoria to ensure connectivity to the rest of the world and ensure the socioeconomic benefits to the Seychelles in terms of increased economic diversification, scale economies by bringing in larger vessels. Lazans Devlopman Franse, li, in pret Sesel en loan 16.5 milyon ero pour finans sa proze lagrandisman e modernizasyon por. Le port cristallise les enjeux de sécurité maritime sur lesquels la France est engagée bilatéralement avec les Seychelles et en partenariat étroit avec l'Union européenne et la Commission de l'océan Indien. Le port est la garantie de l'indépendance énergétique, alimentaire et d'une pleine souveraineté des Seychelles. Chairman Board Lotorite Por Sesel ti osi la kot sa sinyatir. Paul O'Doul i dir ki sa devlopman pou ede redwir kou ki Sesel i peye pour enport keksoz. Pou annan lagrandisman landrwa kot bann kontener i ganny mete lo por e pou annan crane ater ki pou tir kontener lo bann bato. Se agrandisman pour landrwa kot ou pou met kontener ater. De, nou ganny en pli long ke, maye ke pou ganny agrandi par 300 met. E trwa, nou por li menm, nou approach to the port e nou basen alenteryer pou ganny dredge ziska mwen 15 met. Sa i pou permet nou aksepte sa bann bato zenerasyon fitir avek en pli gro draft, bann pli gro bato ki pou vini, ki pou sorti direkteman Lerop, pa pou bezwen pas dan en lot landrwa pour depoz nou marsandiz apre, avan ki i vin isi. Konsekaman, sa bann gro bato pou kapab rantre e debark nou marsandiz. Lide se ki sa marsandiz, ozordi, sa marsandiz pou ariv a meyer marse dan nou bann laboutik. Akoz? Akoz ozordi nou enn parmi bann pei ki pe pey bokou plis pour en kontener debarke isi. En container ozordi i kout ziska 2500 dolar pour ariv isi. Msye Odoul ti donn sakenn reprezantan aletranze en model mannyer nouvo por pou ete apre ki'n ganny agrandi. An deor sa sinyatir, anbasader Linyon Eropeen ti fer en kozri avek Prezidan Faure State House. Size zot konversasyon ti touzour baze lo ki mannyer pou fer sir Por Victoria i reste en por modern pour kapab trafik marsandiz dan en fason pli efikas. Bann madanm ki viktim vyolans domestik e menm drog i sipoze ganny en landrwa kot zot ava ganny led e menm landrwa reste. Sa i atraver en proze ant platform ki regroup sosyete sivil, CEPS, ek Lazans pour Proteksyon kont Drog e Reabilitasyon, APDAR. I pe ganny finanse par Linyon Eropeen pour apepre 5 milyon roupi. Resers pli resan i montre ki 6 dan 10 madanm Sesel i bann viktim vyolans domestik. Lannen pase, mwens vyolans domestik ti anrezistre ki 2016. Me bann lazans konsernen pa krwar sa i vedir ki mwens madanm pe ganny abize. I selman vedir ki zot pa raporte. An plis, bokou madanm konmela pe servi drog. Parfwa, bann madanm ki pas dan sa bann sitiasyon i krwar ki personn pa kapab ed zot. Parey sa temwannyaz ki ti pase dan progranm Dyalog an Direk pa tro lontan pase. I dir ou 8 er diswar kan msye vini sorti travay, 8 er diswar ti en kosmar pour mwan kot sa lakaz. Pa pou reste la dimoun kot lakaz. Nou pou konmans lager la, i konmans lager la. Lager pou mennen apepre 2 erdtan. I ti lager avek mwan, bwason toulezour, zoure. Sa lagreman ant platform ki regroup sosyete sivil, CEPS, avek Lazans pour Proteksyon kont Drog e Reabilitasyon, APDAR, i pour ki zot travay ansanm pour protez bann madanm ki viktim labi e drog. Sa proze 3 an pe ganny finanse par Linyon Eropeen a en kou 300 000 ero, ki apepre 5 milyon roupi. Our funding will facilitate of drafting of the domestic violence bill, passing it through, and hopefully then be implemented in the near-term future. So this is the legal framework. This is one of the results that we would like to see out of this program. Secondly, through our funding, a center, or kind of a rehabilitation refugee center for these women will be made available for them, for their needs. Dayer, nou pe remarke dapre bann rapor, pour dir vyolans domestik i on the rise, e se pour sa rezon ki sa proze in ganny konsevwar, pour nou kapab tackle en pti pe bann madanm ki ganny afekte. So, once pe ganny afekte, annan bann prosedir nou pe etabli avek diferan partner, lapolis, Minister Sosyal, lafanmir, pour nou vwar ki mannyer nou kapab retir sa bann madanm dan sa vyolans domestik, anmenn zot dan nou shelter ki nou anvizaze etabli. E la zot pou ganny bann sesyon profesyonnel, parey counselling, nou anvizaze annan en sikolog ki kapab donn zot en pe sesyon pour at least retir en pti pe sa bann douler, sa bann trauma ki zot pe gannyen, e prepar zot pour reetabli zot dan lasosyete. Nou pe pran sa proze avek gran lenportans, akoz i pou ed nou pour deliver nou bann progranm en pe plis. Souvan ler nou koz drog Sesel, nou met lanfaz en pti pe plis lo bann garson, lo bann msye, me selman nou bliye pour dir i annan sa eleman bann madanm osi ki vin avek. E sa proze i pou ed nou pour ganny en landrwa pour met sa bann madanm, pour delivre byen nou bann progranm, harm reduction, diferan progranm ki nou annan, e osi lo kote training, pour train nou bann staff pour kapab adres sa bann issues. CEPS pe osi ankouraz bann partner prive pour siport sa proze, pour ki i a dire menm apre sa 3 an ki Linyon Eropeen pe finanse. Prezidan Danny Faure in anons sanzman dan Konsey Minis ozordi, sanzman ki pran lefe demen, le 27 Avril. Anba sa sanzman, lakantite minis in redwir sorti 12 pour vin 10, serten minister in aprezan elarzi e i osi annan de minis ki'n arete. Dan sa restriktirasyon, Prezidan Faure pou gard tou son bann portfolyo, ki enkli Departman Ladefans, Zafer Legal ek Ladministrasyon Piblik. Vis Prezidan Vincent Meriton in osi gard son bann menm responsabilite, ki enkli Departman Zafer Etranzer, Teknolozi Kominikasyon Lenformasyon oubyen ICT, Lenformasyon ek Lekonomi Ble. An plis ki sa, Vis Prezidan i annan responsabilite pour lendistri e devlopman lantreprenarya. Minis dezinyen Macxous Simondon, ki Minis pour Zafer Entern ek Gouvernman Lokal, i aprezan responsab en minister ki pli larz, ki enkli lazenes, spor, kiltir e risk ek zesyon dezas. Minis Jean-Paul Adam i mentenir portfolyo lasante. Minis Mitcy Larue, ki ti Minis pour Lazenes, Spor ek Kiltir, i vin nouvo Minis Zafer Lafanmir. Minis Charles Bastienne osi in sanz responsabilite ministeryel. I aprezan Minis pour Lapes e Lagrikiltir. I ti Minis pour Labita, Lenfrastriktir e Transpor lo Later. Minis Didier Doglé i sorti konman Minis pour Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima e i vin nouvo Minis pour Tourizm, Lavyasyon Sivil, Por e Lamarin. E i ganny ranplase kot Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima par Minis Wallace Cosgrow. Minis Maurice Loustau-Lalanne i pran responsabilite ministeryel pour Finans, Komers, Lenvestisman e Planifikasyon Ekonomik. Msye Patrick Payet, ki ti Sekreter Prensipal pour Finans, i reste dan sa minister konman Sekreter Deta. I ganny ranplase par Damien Thezé, ki vin nouvo Sekreter Prensipal pour Finans. E Manmzel Irene Croiset i ranplas Msye Thezé konman Kontroler Zeneral. Lot sanzman i dan Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, kot Minis Jeanne Simeon i aprezan responsab sa minister. Madanm Mary-Ann Telemaque i gard son responsabilite konman Minis pour Lanplwa, Imigrasyon e Leta Sivil. Minis Pamela Charlette i aprezan responsab Minister Labita, Later, Lenfrastriktir ek Transpor lo Later. Sa de minis ki'n sorti dan gouvernman i Minis Joel Morgan e Minis Peter Larose. Dan en kominike, Prezidan Danny Faure in remersye zot pour sa ki'n dir i zot kontribisyon ekstrememan valab anver devlopman pei e swet zot de bon pour lavenir. En madanm dan son 50 an, Claudette Bijou, ki reste La Louise, in kondannen pour 22 diferan lofans ki enkli vol, fer krwar i en lot dimoun e osi pran prodwi lo fo preteks avek son viktim. Apard kondann prizon pour sa 22 lofans, Bijou pou bezwen osi pey en lanmann dan sak sa bann ka endividyelman. Pour fer krwar i en lot dimoun, Claudette Bijou in kondann 15 mwan prizon, parey pour en ka vole. Pour pran prodwi lo fo preteks, lofans ki'n komet 20 fwa, Bijou in kondann 6 mwan pour sak lofans, me lakour in ordonnen ki tou son 22 term prizon i mars ansanm, ki vedir i ekspekte fer selman 15 mwan prizon. Apard kondann prizon, Bijou pou bezwen pey en lanmann dan sak ka endividyel. Si zanmen sa kondannen pa arive pey lanmann dan sak sa bann ka, ki an total i ariv 545 000 roupi, i pou fer en adisyonnel 3 mwan prizon pour sak ka, e sa an total pou fer 5 an 6 mwan an tou dan prizon. Lakour in egalman ordonnen ki 420 000 roupi dan sa total 545 000 roupi pou al konman konpansasyon pour viktim Madanm Bijou. Lapolis in osi raporte ki loperasyon konzwent monte par son bann zofisye an kolaborasyon avek DRDM, manm Lafors Defans, lasistans elikopter Zil Air, lasistans drones, zofisye Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, osi byen ki plizyer endividi dan La Digue pour esey retrouv Peter Klaus Helmut Buckermuller. Sa zonm Alman, aze 68 an, ki'n manke lo sa zil depi Merkredi pase, pa'n abouti dan nanryen apre dernyen zour resers yer. Lapolis i dir ki Madanm Peter Klaus Helmut Buckermuller in kit pei ozordi. Minis pour Labita, Lenfrastriktir ek Transpor lo Later, Charles Bastienne, in vizit plizyer proze lakaz bomaten, Corgat Estate, Ile Perseverance e dan distrik St Louis. Minis Bastienne ti anvi vwar pour li menm progre sa bann proze lakaz. Premye landrwa ki Minis Bastienne ti vizite ti en proze lakaz Corgat Estate. Sa proze i form parti plan pour redevlop Corgat Estate. Proze lakaz Corgat Estate pe ganny finanse antyerman par gouvernman Sinwa. I en proze pour konstri kat batiman, sak batiman pou annan trwa letaz e sak letaz pou annan de unit, an tou pou annan 32 unit. Manm elekte pour distrik Mont Fleuri, Jean-François Ferrari, ti akonpanny Minis Bastienne lo sa vizit avek bann lezot zofisye sorti dan Minister Labita, Lenfrastriktir ek Transpor lo Later. Mon vizyon, ler mon ti anmenn Prezidan Faure Corgat Estate, se pour nou refer sa landrwa. Pa zis refer son bann blok, son bann lakaz, me refer son lanvironnman, son fason viv. E nou ekspekte ki bann dimoun i viv dan en fason pli modern, pli respektye zot lanvironnman. E sa ki pa fer son bout, li osi pou ganny problenm. Keksoz in sanze, zot pe ganny keksoz, zot bezwen pran zot responsabilite. So, an zeneral, mon vreman kontan ki sa proze pe marse. Pour kapab fer okenn konstriksyon dan Corgat Estate, bann lakaz ki la i bezwen ganny demoli. Bann dimoun ki ti pe reste dan sa bann lakaz pou bouz Perseverance. Nou, i annan dimoun, i annan bann atasman santimantal avek zot landrwa reste. So, nou pa pou kapab nek zis egziz lo zot, fors zot sorti, al dan lot lokasyon. Zot in abitye zot Corgat Estate, sa ki anvi tournen, i a tournen, me sa ki pa oule, i ava reste kot nou pe donn zot Perseverance. Sekreter Deta pour redwir lapovrete, Msye Dick Esparon, ti osi akonpanny Minis Bastienne lo son vizit Corgat Estate ek Perseverance. Mon krwar ki lakaz i enn bann ki konponan ki bezwen ganny adrese. Non selman nou kestyon dimoun i bouz dan move landrwa, me dimoun i bouz dan landrwa osi avek en nouvo fason fer. E bann swa osi ki zot fer, an se ki konsern zot stil lavi osi, i tant pour sanze. E mon krwar definitivman i pou enpakte de fason direk lo kalite lavi, stil lavi dimoun. Minis Bastienne ek son lekip ti apre vizit bann proze lakaz Perseverance, kot bann dimoun ki pou sorti Corgat Estate pou al reste. Premye ti en proze lakaz 64 unit ki pe ganny konstri par lakonpannyen Sinwa apele Onivo. Minis Bastienne i dir ki i pa satisfe ek lafason ki sa proze lakaz pe ale. Akoz si li ti'n delivre son 64 unit ki li ti sipoze osi delivre an Zilyet, then nou ti pou annan nou 100 fanmir pour nou ti kapab bouze. E la ti pou allow nou pour ganny tou sa lespas Corgat Estate pour nou kapab redevlope. Me an vi ki'n ganny en retar, e nou prezimen ava konplet sa bann blok ver Septanm koumsa. E mon krwar pour dir then nou a kapab anmenn redevlopman Corgat Estate ziska anba net antye kot laplenn. E mon krwar pour dir si tou keksoz i al byen, nou pou'n fini kraz tou bann vye lakaz Perseverance, Corgat Estate, sorry, ver lafen Desanm 2019. Lot proze lakaz ki Minis ti vizite ti proze lakaz ex-Oliver ki tonm dan distrik St Louis. Sa i en proze lakaz 36 unit ki pe ganny konstri par lakonpannyen konstriksyon Allied Builders. Manm elekte pour distrik St Louis, Sandy Arissol, ti akonpanny Minis lo sa vizit. Wi, parey ou kapab konnen, St Louis i en pti distrik ki nou napa bokou later. So bann tel proze parey ex-Oliver kot nou ete ozordi i pou enportan, sirtou pour bann dimoun ki lo lalis lakaz pour en pe letan. E mon pe swete ki sa proze, parey Minis in dir ek nou ek tou son teknisyen, ki pou demare e by Zen pli tar, nou a kapab tou keksoz ava an ord. So nou bann dimoun ki pe espere pour en pti pe letan, mon krwar zot ava soulaze by now. Be selman nou happy avek mannyer keksoz pe ale. Malgre nou annan tou sa difikilte ki nou pe fer fas avek resours imen e tou, nou napa okenn dout ki nou pa pou delivre nou bann proze lakaz ki gouvernman, sa proze anbisye, 24 lakaz dan 24 distrik. Apard ki bann proze lakaz, Minis Bastienne ti osi vizit de morso later ki gouvernman in met apar pour fer de proze lo la. Enn apele self-built, kot manm piblik i kapab aste en morso later e fer zot prop lakaz dapre plan ki Minister Labita, Lenfrastriktir i a met a zot dispozisyon. I pa Land Bank li, that's why it's called self-built. E ou, sa dimoun ki pou ganny later la, zot pou fer lakaz dapre serten plan ki minister in deza prepare. OK? E sa bann dimoun, an tou nou pou annan nou 35 plot. Orizinalman, nou ti pou annan nou 70 plot, me vi ki 35 plot, nou'n earmark li pour bann investors ki anvi envestir dan PPP avek gouvernman pour fer konstriksyon lakaz, then nou'n pran 35, nou'n sakrifye zot pour sa, e mannyer pour nou kapab ganny pli gran kantite lakaz. Me la nou annan 35 plot ki reste, sa bann plot i sipoze vann 150 000 roupi, e nou pou annan nou, ek sak plot pou apepre 300 met kare sakenn. E nou ekspekte pour nou kapab, sa 35 plot i form parti nou Land Bank Nasyonal. E li i pou ganny allocate, evidaman, anba nou sistenm pwen. Me selman mon okouran pour dir i annan serten commitment, firm commitment ki'n ganny fer depi avan. Nou ava pran konsiderasyon sa de trwa firm commitment ki annan pour nou allocate, e balans i a ganny allocate anba sistenm pwen, parey nou pe fer sa drive nasyonal pour nou allocate later, esansyelman anba nou sistenm pwen. Lot morso teren pour proze self-financing, kot manm piblik i aste en lakaz ki Minister Labita in fini fer. Nou idantifye bann kliyan ki annan sa potansyel pour zot kapab raise en loan ek labank. Dan ka isi la, kot nou ete kot sa self-finance i ete, nou annan nou an tou 73 unit ki nou pe build, OK? Bon, sa dimoun i al labank, i rod son loan, nou idantifye zot dabor, zot al labank, zot rod zot loan, zot konmkwa zot kapab kalifye pour sa loan. Apre sa larzan ki zot raise sa loan avek zot labank respektiv, i ganny mete dan en fon avek PMC. Prezan minister, akoz avan pour nou kapab idantifye konbyen loan pou vini, minister in fini tender out sa. Nou'n fini konnen konbyen sa proze pou koute. So, konpare avek bann lezot proze ki gouvernman pe fer, sa i en proze ki ganny finanse par sa endividi e non pa gouvernman. Sanmenm sa i apel self-finance. E son pri i varye ant 560 000 ziska 650 000 roupi, depandan lo model ki sa dimoun i swazir, de lasanm ou trwa lasanm. Parey ou konnen, Home Savings Scheme ti konmanse an Fevriye 2010. Nou pran bann dimoun ki ti lo Home Savings Scheme an premye, e sa bann dimoun prezan zot, nou'n kriy zot, bann ki annan abilite, zot in al kot zot labank, bann ki napa abilite, nou pe route zot atraver bann diferan mwayen, swa social housing ou lezot. Byento bann lakonpannyen offshore pou kapab ofer en nouvo servis zot kliyan, swivan lamannman ki Konsey Minis in aprouve dan lalwa lo International Service Providers e lalwa lo bann lakonpannyen biznes enternasyonal. Sa ti pandan son rankont ki ti fer avan yer, Merkredi, avan yer, e ki ti, pa avan yer, me plito ti yer, Merkredi, e ki ti dirize par Prezidan Danny Faure. Konsey Minis in osi aprouv en plan daksyon pour ranforsi relasyon ant Sesel avek Mozanbik ek Latanzani e in donn son laprouvasyon pour Sesel organiz de rankont enternasyonal pli tar sa lannen. Dan son rankont sa semenn, Konsey Minis in aprouv serten lamannman dan lalwa ki konsern bann lakonpannyen ki fourni nouvo servis dan domenn offshore. Sa i fer provizyon pour etabli sa ki apel bann private trust companies. Sa i permet bann endividyel ki ris kapab annan plis kontrol lo zot byen e osi protez li. Bann lakonpannyen ki okip larises ek siksesyon, swa en group lakonpannyen, swa larises en fanmir ki annan en ta larzan. Prezan sa bann lakonpannyen, which is ki ganny apel trust company, i manage zisteman sa, i zer sa larises on behalf of the wealthy and the corporate groups. Konsey Minis dan son rankont in osi aprouv en plan travay pour ranforsi relasyon bilateral ki Sesel i annan avek Mozanbik ek Latanzani. Sa i vin swivan vizit ki en delegasyon tel konman Minister Zafer Etranzer, Lapolis, SEYPEC, in fer dan sa de pei resaman. I annan diskisyon lo ki bann areas ki Sesel i kapab etabli e devlop relasyon avek sa de pei. So, en pe par egzanp, mon a nonm ou, i pour nou ganny lasistans dan bann criminal matters, savedir lasistans ek lapolis, exchange lenformasyon, lentelizans, et cetera. En pe maritime security as well, blue economy pour kapab devlop sa sekter, sekter tourism, pour kapab annan plis kooperasyon, e dan sekter petrol e gas, pour kapab annan kooperasyon pour devlope. So, prezan la, pou annan delegasyon ki pou sorti dan sa de pei pour vin Sesel, pour zot lesanz, vizit lesanz, e apre la, i ava annan ki prosedir nou pou fer pour kontinyen etabli sak sa bann areas, ki the next step pour devlop sa relasyon. Gouvernman in osi donn son laprouvasyon pour ki pei i organiz de rankont enternasyonal ki pou fer pli tar sa lannen. Sa i konsern bann size ki annan pour fer avek ferm anba lanmer, ki pe enplik plizyer pei dan Lafrik, e osi sekirite bann pasaze lo lanmer. Lasanble Nasyonal in aprouv mosyon ki demande ki gouvernman i repran later Leta ki madanm ansyen Prezidan Sarah René ek son lakonpannyen Emerald Holdings i annan. Mosyon i osi demande ki lanket i fer pour regarde akoz ki'n ganny sa kantite morso later. 15 manm LDS ti vot an faver, bann manm Parti Lepep pa ti vot ni pour e ni kont sa mosyon ki ti prezante par manm LDS elekte lo baz proporsyonnel Flory Larue. Pour premye fwa, Lasanble in fer en deba byen long lo zis en size. Sa i lo lakantite later ki Madanm Sarah René, ki osi enn bann propriyeter lakonpannyen Emerald Holdings, i annan. Sa size i enn ki lev bokou kontrovers. Deba ki ti komanse Mardi pase ti kontinyen yer pandan en zournen antye, kot bann manm in koze sanmenm. Dan son prezantasyon semenn pase, manm proporsyonnel LDS, Flory Larue, ti devwale ki Madanm René ek Emerald Holdings i annan en ekivalan 55 arpan later dan zot posesyon. Dapre Manmzel Larue, Madanm René ek son msye ti aste 106 749 met kare later Grand Anse Mahé. ki konpri plizyer morso later ansanm, en pe zot ti aste avek en propriyeter prive, e trwa morso zot ti aste direkteman avek gouvernman. Sa trwa morso ki mezir 33 764 met kare, ouswa 8.3 arpan later, ti ganny aste avek gouvernman an 1991 pour 65 000 roupi selman pour tou le trwa morso. Zis mazinen, si Land Bank ti annan sa later e i ti pe donn bann morso 600 met kare, i ti pou kapab donn 56 bout later ki ti pou asiste 56 fanmir. Me okontrer, nou vwar ki sa later pa ankor ganny devlope. Yer dan zot dernyen deliberasyon pour sa trimes, bann manm Linyon Demokratik Seselwa, LDS, ti ensiste ki Komite Kont Piblik i devret apel Madanm Sarah Rene pour kestyonn li. Mosyon ti segonde par manm elekte pour Mont Buxton, Gervais Henrie. I annan en long lalis sa bann dimoun, nou kapab konmans depi par bann minis, bann dimoun ki annan bann pozisyon sekreter prensipal, i annan bann dimoun ki bann direkter zeneral, i bann dimoun ki dan rezistra, zot tou, zot tou, san eksepsyon, zot koupab. Parski sa bann keksoz in ariv on your watch. E zot in fail lepep Seselwa, par les nou ganny abize, par les nou konfyans ganny trair, par les bann dimoun pran lavantaz nou linyorans. Me zot, zot ti pe ganny konfye responsabilite, ganny en saler. Me zot in les sa bann keksoz arive. Manm elekte dan Lasanble Nasyonal pour distrik St Louis, Sandy Arissol, ti fer resorti ki zot lentansyon se pa pour fer en lasas sorsye, me zot oule anmenn lekleraz lo labi ki'n arive avek later gouvernman. Sa pa apel legalite, fraternite, laliberte, Mr Speaker. En pti group zot dan SPPF pe byen pase. Me larestan dimoun, li ankor lo lalis espere parey bann dimoun dan mon distrik, ni en lapel, ni en bouret nou napa, selman en sel fanmir zot annan zot 33 arpan. Alor, Mr Speaker, mwan mon ti a kontan dir, be alor, nou pou bezwen rode, investigate, anmenn devan, pour nou kapab eklersi sa. Sa i a fer ki, letan nou investigate atraver FPAC par egzanp, i a fer ki non Madanm Rene ava ganny eklersi, non Msye Rene ava ganny eklersi, non son bann zanfan, ozordi Mosyon e lezot ava ganny eklersi, lepep Seselwa ava war pour dir, be non, sa ki nou'n dir la pa bon, sa ki nou'n deklare la i bon. Ler i ti pran laparol, manm pour Anse Etoile, Ahmed Afif, ti fer remarke ki tou proze lo sa bann bout later ki gouvernman in pas bay avek Madanm Rene, bann later Providence, pa'n marse. E sa lagreman ki zot in sinyen pa dir ki pou arive si napa okenn devlopman lo sa bann bout later apre en dele letan. E dapre Msye Afif, tou bann lendikasyon se ki in annan en labi. Tou proze in fail. Lopital osi in fail. Tou keksoz pa marse. Me napa en kondisyon ki'n ganny mete dan sa bann lease, e la mon tourn ankor lo Providence, ki dir ki si gouvernman i lwe ou en bout later, ou bezwen annan ou en dele letan pour ou fer en devlopman lo la. Si ou pa kapab fer en devlopman lo la, ou bezwen donn en zistifikasyon akoz ou pa'n kapab fer. E si zot krwar i zistifye, zot a permet ou petet en extension. Be sinon, i kler pour dir ou pe asiz lo sa bout later avek en sel bi. E sa bi se spekilasyon. Spekilasyon, si ou konnen mannyer pour fer li, i annan gran larzan ladan. Gran larzan ladan. E se sa ki la devan nou. Parski mon war dan tou sa bann ka, san al dan detay, se pirman spekilasyon. E pour mwan, sa i pa akseptab. Sel manm Parti Lepep ki'n pran laparol pandan deba lo sa mosyon, ki swa semenn pase, ki swa yer, se manm proporsyonnel Simon Gill. Msye Gill in fer referans, me i pa'n koz direkteman lo bann ka spesifik ki loter mosyon i met devan Lasanble. Dapre li, Madanm Larue in etabli en presedans danzere ki, selon li, i kapab ensit laenn ek ekstremizm. I ti dir ki trakasan akoz konsekans en tel mosyon i danzere. Me i ti toudswit apre dir ki i oule fer kler ki zot pa pe menas personn. Dan lopinyon Msye Gill, i preferab pour les sistenm lazistis fer son travay olye ki Lasanble i fer louvraz lazistis. Pe enport bann lerer ki'n annan, me nou konnen ki nou kapab kontinyen kree lespwar dan sa pep. Pe enport ki lakizasyon zot oule anvoy lo nou. Pe enport ki bann tas ki zot le met lo nou. Me nou reste konvenki ki si en dimoun, de dimoun i fer fot, les lazistis take its course. Sa Lasanble pa ziz. Sa Lasanble pa avoka. Sa Lasanble i la pour fer son travay ki in ganny demande pour fer. Dan son konklizyon, Manmzel Larue ti fer resorti ki Madanm René i devret fer le neseser o pli vit posib pour rann 80 000 met kare later Barbarons e 8 000 met kare Providence. E i ti osi azoute ki deza annan bann mekanizm an plas ki kapab fer sa travay pour sa ki in dir evite ki annan ankor bann labi. Me sa bann lenstitisyon i devret ganny ranforsi. Nou annan The Declaration of Assets Act ki ti vin an efe an Zanvye 2017. Nou demande ki en komisyoner i sipoze ganny apwente. Me, Mr Speaker, ziska prezan, personn pa ankor ganny nominen devan nou Lasanble pour nou konfirm li, pour li ganny apwente komisyoner pour nou kapab met sa Act ki deza an fors an zwe. Akoz avek sa Mosyon nou vwar ki tou assets, bann minis, bann ansyen prezidan, bann madanm prezidan, bann zanfan, tou sa bann dimoun i bezwen ganny investigate. E nou, nou bezwen fer tou sa la pour nou kapab bouz devan. I pa fasil, me nou bezwen liber nou pei e retourn li konman en pei ki ekitab, kot tou byen ganny partaze avek tou dimoun e non pa avek en pti pti group dimoun. Ler ti'n ariv ler pour vote, 15 manm lo kote LDS ti vot an faver sa Mosyon e bann manm Parti Lepep pa ti vot ni pour e ni kont. Korperasyon dan domenn petrolye ant Sesel e Moris e demars pour STC aste serten komodite Moris i serten pwen for ki'n domin diskisyon ant Prezidan Danny Faure e Minis pour Lendistri ek Komers Moris bomaten State House. Komers i en size ki Moris e Sesel pe diskite depi ki Prezidan Faure ti fer son premye vizit deta Moris an Oktob lannen pase. Minis Morisyen pour Lendistri e Komers, Ashit Gungah, in dekrir sa rankont avek Prezidan Faure konman ankourazan pour konsolid korperasyon ant le de pei. Mon finn profit lokazyon pour met le Prezidan azour de bann diskisyon ki nou ti annan, par egzanp ant STC Moris avek STC Seychelles, e lo serten bann komodite ki nou kapav aste an komen e ki byensir pou kout nou mwen ser kan nou pe aste pli bokou e li pou a lavantaz de de pei, Moris e Seychelles. E dezyenm, mon finn osi remersye le Prezidan, le gouvernman Seychelles pour led ki zot ti aport a Lil Moris an Desanm, kot nou ti annan risk dan peniri desans, lakoz en ka lakour dan Lenn kot nou aste nou bann prodwi petrolye. Donk, mon bezwen dir ki rapidite avek lekel desizyon ti pran par le Prezidan ki finn donn lenstriksyon a lotorite konserne pour aprovizyonn Lil Moris pour sa peryod la, ti ekstraordiner. E 3 zour de stok ki nou ti pe marke, e finalman nou pa'n annan okenn peniri. E mon finn osi eksplik Msye le Prezidan de bann devlopman ki nou pe anmennen dan le sekter de petrol, an term stokaz, e anmenmtan nou pe pans pour aste bann tanker. Seychelles dayer deza annan sis tanker, e Lil Moris malerezman pa ankor annan li, me nou annan dan nou plan pour nou aste bann tanker. E mon dir Msye le Prezidan ki nou pou annan bann diskisyon avek SEYPEC demen pour gete ki mannyer nou kapab korpere avek lekspertiz ki Seychelles annan, leksperyans, finansman de de pei pour nou kapab gete ki mannyer nou travay ansanm. Donk, mon panse, mwan, avek sa rankont ki nou'n gannyen ozordi la, nou ankor plis motive pour al delavan, pour nou konsolid sa korperasyon ki deza egziste ant sa de zoli pei la. Chairman CEPS, platform ki regroup bann sosyete sivil, Jude Fred, e Chairman Lasanm Komers ek Lendistri, Oliver Bastienne, in zwenn e diskit lo bann size nasyonal e ki mannyer le de lorganizasyon i kapab travay ansanm pour adres sa bann size. Le de dirizan in dakor pour formaliz sa relasyon atraver en MOU ki a klerman defini bann prensip de baz zot langazman e ki mannyer pour bouz delavan. I annan 99 lorganizasyon sosyete sivil ki manm CEPS e i annan plis ki 1000 biznes ki anrezistre avek SCCI. Sa rankont ti osi asiste par Sef Egzekitiv CEPS e Sekreter Zeneral SCCI. Bann fiy sorti dan senk lekol segonder in zwenn pour konstri en robot. Sa ti en konpetisyon pour vwar ki group ki ti pou kapab mont sa robot pli vit. Sa aktivite ti'n organize pour mark Lazournen Enternasyonal Fiy dan domenn teknolozi konpyoter. Three, two, one, go! Lekol Anse Boileau, Mont Fleuri, Independent, Pointe Larue e Anse Royale ti sa senk lekol segonder ki ti dan sa konpetisyon. Avan sa, ti annan en rankont ki ti fer pour ankouraz sa group zenn pour pran en karyer dan domenn teknolozi lenformasyon ek kominikasyon, ki vedir tou keksoz ki annan pour fer ek konpyoter. Lorganizasyon ki'n organiz sa aktivite i SIA, ki son rol i pour promouvwar proze devlopman dirab pour bann zenn. I annan statistik deor ki ICT i en field ki nou war plizoumwen bann msye, bann garson ki pe fer. E an vi Sustainable Development Goal 5, nou pe ankouraz bann fiy pour zot osi partisipe dan ICT. So, sa levennman ozordi plizoumwen pour donn zot en overview of ki robotics i entail, e ki zot kapab aprann avek robotics. I depan kote i vire. Sa konpetisyon ti annan de faz e kriter pour venker se ki sa ki fini avan i ganny 50 pwen par faz. Fasilitater sa levennman i dir ki laplipar ditan i pran 25 minit ou plis pour konplet en robot. Fer sa pas la deryer avan, pas sa behind la deryer. Me apre 13 minit, lekol Independent ek lekol Pointe Larue ti'n preski fini mont pour zot. I ankor annan persepsyon ki serten louvraz se zonm ki merit fer, me non pa madanm. Ruth Muhuthi i en analis kot departman ICT, li i partaz son leksperyans ki i pas atraver dan son louvraz. I dir ki dan son travay i zwenn bokou dimoun lo diferan nivo. They measure your height, they look at you, they see, and they judge. They start judging you from the minute they see you. They wonder whether, is this girl, she looks too young. Can she do it? Will she be able to do it? But I believe once you sit down and you work with them and you prove yourself through hard work, they get to know, and that's where, as a girl, your value comes in. When you are doing the programming later, Fasilitater sa levennman, Beryl Payet, ti montre sa group etidyan ki mannyer zot robot i merit ete. Menm si tou lekol ki ti la prezan ti vin avek kat konpetiter, lekol Anse Boileau Segonder li ti annan zis de zot. At first, when I first came, it was really scary, you know. But then ler ou'n andan, ou'n abitye. It's kind of fun too. And I know kanmenm, you know, this day, no, dimoun pe like, oh, pa pou gannyen, but I'm trying to prove them wrong right now with God's grace, so, yeah. Ler zot fini mont sa robot, zot pou bezwen antre dan lasal konpyoter pour progranm li e met li lo en track ki parey en nimero 8 pour roule. Sete lekol Independent ki ti venker sa konpetisyon. Zot, zot ti'n fini fer premye faz dan zis 18 minit. Well, I guess it's teamwork. We tried our best to work together, cooperate with each other. So I guess that's how it turned out. Bomaten ler zot ti vini, tousala ti en pe per, tousala ti pe panik, pa konnen ki mannyer pour fer. Me selman sa leksitasyon ki'n devlope, once zot in konmans build sa robot, e sa leksitasyon programming, teste, gete si bon, si pa bon, sa lantouzyasm ki ti annan parmi sa bann zenn, ti vreman enpresyonan, e mon remarke ki zot pa pe ganny sa exposure, e kekfwa sa ki ti fer zot en pe doute dan bomaten, me apremidi, once ki zot in konmans fer sa bann aktivite, zot in vreman into it. Sa konpetisyon pou kontinyen demen kot lekol Beau Vallon Segonder avek partisipasyon lekol Perseverance International, Beau Vallon, Belonie ek lekol Plaisance Segonder. Pour etidyan lekol Praslin ek La Digue, zot, zot a ganny sans Sanmdi kot lekol Praslin Segonder pour rasanble enn sa robot dan pli pti gin letan posib. Bilten i terminen, mersi pour latansyon